Salum horasma dihita saluna. Andorang so tatangihon hatan itu hatta ima renungan di hari Kamis tanggal 20 Februari tahun 2025 Jumolo mahita martangiang. Sondang sian debata hati uron sian ginjang baiture sondangi ma rohanami asa sonang lao manjalo hangoluan pinatupami o Tuhan mar hite-hite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Amuna kadongan hatan itu hatta nagabe turpuk renungan di hari sadarion dimana tersurat di buku Pesalmen bindu pitu puluh sada ayat 10 alu songroma hatan itu hatta takasma tapai hutihut nang sahat dihadohungon dohot haubanon sayunang tadi konau ali di bata paima gubaritahon tangamu tu napinopar hagogomu tu saluhut aka narosohut juga sampai masa tuaku dan putih rambutku, ya Allah, janganlah meninggalkan aku, supaya aku memberitakan kuasamu kepada angkatan ini, keperkasaanmu kepada semua orang yang akan datang. Songonima hatani tuata. Amu nak kadongan, muluni ingok dupe sadatiki, ditiki dak dana ki baucui hira-hira kalas 2 manang kalas 3 SD mai baru pani dilehelek natoras niba ma iba asaolo tinggal rap dohot opung niba ucui di bagasna ala danga dong be opung boru itiki nunga jumolo marujungolu jadi akalak partulang wani pesude daudo di dua pangaratuan amang rap doh tepung mu mau tinggal di bagas nada siani mau marsikola asa dong merdongani upung mi asa adong mangalap-alapai nak asa nang lungu-lungan upung mi damang ina betul imatong jala opong ipe atong tunglas sedo rohana ala dung saut iba tinggal rap doho tibana di bagasna jala memang nang warpangi dua kiado HP opongi tu na tua-tuai asa disi iba rap doho tibana tinggal amuna kadongan memang tutuma binege Masarito opungi tu akadongan na hombar jawi tu ani mau lo pahopuki tinggal rap 2 tahun lasir aku dang lungu-lungu nam biau nung adong aku makata hatai asa sonang marhakku bah ima pengakuan do pungon jala memang molo nirima ngapera tutudo songoni pakilalaan molo dung matua te adong rasa biar mabiar dangala dangalung dongan na alai mabiar ditinggalhon itinggalhon ise akai se ma nama ninggalhon nani habiaran ni mulu adong sahala na tua-tua ya mungkin ditinggal lo pasangan na ditinggal ho nak kadongan-dongan na manang ali-alena ditinggal ho nak yanakon na maka keluarga apalagi marah ditinggal lo Tuhani alay mo kadongan dang apa laira na boy idota songun na ni doon ni parpesalme diturpukon alay mo tadi diturpukon mabiar parpesalme ni ditadikon alasian hatan itu pukil hidup janganlah meninggalkan aku
bui idauta diturpukor rupani dang nama biar ribana ditinggal hodunganna manang ale-alena, dang nama biar ibana ditinggal hon keluargana, ditinggal hon kaya nakona dohot akapino parna daong. Alai aha do manang ise do na hinabiaran na maninggalon di bana. Ima di bata Jehovah. Dia sungguh takut jika ditinggalkan oleh Allah. Mabiar ditinggalhon di bata. Juga sampai masa tuaku dan putih rambutku ya Allah, janganlah meninggalkan aku, supaya aku memberitakan kuasamu kepada angkatan ini, keperkasaanmu kepada semua orang yang akan datang. Nang sahat dihadudu dohot hau banukku, sayunang tinggal honau ale di bata. Amun kadung buasa bu sumuni biarna mulu di bata maninggal ho di bana. Ala dibutuh ibana anggo portibion do takka pinar higyona lau salpu do sudei. Ala dibutuh ibana anggo akka colmai akka ali-alipe pasatokinan dui sudi dang manok tongi. Alai anggo pandonganion ni debata ido na manok tong. Hamun kadongan jala tabo to do paka tidak konon ni parpesal menon manang Raja Daud di pangaramutiyon ni debata dang dung matua ibana asa makapusi debata dangala dung matua ibana rupani asa mangalualu tu debata daw alai taidang di colon ni turpukon manang dohot dia ka turpuk na asing di bindu-bindu na asing di buku pesal menope ay didokdo mulai sian tehetehona lunga nalom rohana di debata. Sejak masa mudanya dia telah menaruh kepercayaan, menaruh keyakinan kepada Allah, bahkan didok andorang di burtian dope lunga marpangucandean ibana tu debata. Lapatanna dang tiba-tiba dang dung matua ibana rupani dang topu ibana marnalom ni roha mambahin debata gabe partano batuanna jaladak tiki diadupi ibana hamaulan manang paruk kilon manang dang tiki diadupi ibana hasusaan baru pe asa mangalu-alu alai mamuka sian si tehetehonna sahat rudi na duhungon manang didok rudi na matua holan debatado na dihapusi jalan na tau haporusan na. Muna kadungan na kita pe holan debatama tabain nagabi haporusata nagabi haposata dohot partano batoa di hita saliling hita mangulu di hasyanganon. Ay manoktong doholong ni roha ni debata diaka namabahin ibana na gabi haposanna duhot namambahin gabi haporusanna. Amen. Maulate matuhan di hatam pasu-pasu may asa gabi jamita na mangulu siyang uluhonon nami asang gia marhite pos ni roha dohot pakapusyon nami tuho buhay hami taruli di pangaramotiyomu salilik kami di hasyanganon. Maritin Yesus Kristus tangyo matang yang nami asima roham. Amen.